«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Реконструкция. Яңыртыу. Реконструкция вокзала. Вокзалды яңыртыу. Реконструкция вокзала. Вокзалды яңыртыу. Реконструкцию железнодорожного вокзала Уфы планируется завершить к столетнему юбилею республики. Өфөнөң тимер юл вокзалындағы яңыртыу эштәрен республиканың 100 йыллыҡ юбилейына тамамларға ниәтләйҙәр. Реконструкцию железнодорожного вокзала Уфы планируется завершить к столетнему юбилею республики. Өфөнөң тимер юл вокзалындағы яңыртыу эштәрен республиканың 100 йыллыҡ юбилейына тамамларға ниәтләйҙәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».